Ania la ketdin? Tatang, adda metten agnanaed idiay kadaanan a balay dita amianan. Pagkunaam, Butog, anakko. Nadalusan ti aglawlawna. No kasta, simmangpet ngaruden a dagiti akinkukua iti daan a balay, anakko. Asino nga ti akinkukua iti kadaanan a balay? Da Pari Usip ken daydi asawana. Tinawid la ni Pari Usip daydiay a balay kadagiti nagannakna. Ania? No kasta, natayen ti asawa ti ibagbagayo nga agnagan iti Usep? Wen, anakko. Ta sigun iti damag, natay kano kalpasan nga impasngayna ti anakda. No saanak a mariro a ket agkatawenankayo di anakda. Ni Pari Usip ti taga ditoy lugartayo. Naikamang laeng idiay Katagalugan. Saanka pay met a naipasngay idi pimmanawda ditoy barangaytayo. Kasta gayam. Wen, ay, ti nasayaat. Innakto man ketdi pasiaren ni Pari Usip. Ta nabayag a panawen a diak nakita. Ay, sumurotak met a, Tatang. Kayatko met ida a maam-ammo. Putotmo kadi diay kakuyogmo nga immay ditoy balay, Pare Kardeng? Wen, Pare Usip, kakaisuna a putotko. Saan metten a nanayonan, ta baloak metten ti natay. Ay, agpadata gayam iti kasasaad, pare. Nasapa a pimmusay dagiti asawata. Nasayaat man, pare, ta nagsublikayon ditoy barangaytayo. Nabayag a panawen a pinanawanyo ti balayyo. Wen, Pare Kardeng. Ay, kayatko met a maiyam-ammoak ti balasangko kadagiti kakabagianmi. Isu a nagawidkamin ditoy lugartayo. Nasayaat dayta a napanunotmo, Pare Usip. Maymayat met laeng a no maam-ammo ti balasangmo dagiti kakabagianyo. Ay, mabiit laeng a, Pare Kardeng. Innak pay isagana ti kanayon ti anakko. Amangan no mabisinen, innakon. Na, na, na. Nagdardaras met nga immadayo ni Pare. Ania diay kunana? Isaganana kano diay kanen ti anakna? Ay, ay, apay, ubing a bassit nga isaganaanna pay iti kanenna? Yay! Tatang, nagpintas gayam diay putot ni Tata Usep. Nagpintas la ngaruden, nagpudaw pay. Kasla saan a main-initan. Ken langana ti baknang. Ay, wen, anakko. Nakitak met itay a rimmuar iti balayda. Ay na, nagpintas nga agpayso. Makapuraw ti sileng ti pudawna, ay unayen. Kayatko nga armen, Tatang. Ania? Wen, Tatang. Kayatko nga armen. Amangan no maunaandak pay dagiti padak a babbaro ditoy lugartayo. Narigaten. Ha? Ammom ngarud ti agtagalog, Butog. Tagalog met ti sao daydiay a balasang, ta dimmakkel idiay Katagalugan. Ania la ketdin ni Tatang aya? Ammok met a ti agsao iti Tagalog. Naglaka! Okay. Kaano ngarud ti panggepmo a mapan agdaton iti balasang? Inton rabii, Tatang, ipalapalko ni Ayat. Bareng sumalat a kunada. Bulaklak para sa iyo, ading a napintas. Salamat. Butog pala ang pangalan ko. Malapit lang ang bahay namin dito sa bahay nyo. Kung may bintana ka, makikita mo dyan. Kulay red ang bubong. Ano pala ang palangan mo? Ay, pangalan mo? Ako si Elizabeth. Elizabeth. Wow! Ang ganda-ganda ng pangalan mo, ah. Kasing ganda mo ang pangalan mo. Oh, parang inaantok ka, ah, Elizabeth. Gusto ko na kasing matulog, Butog. Inaantok na ako. O, sige. Matulog ka na at uuwi na ako. Naisabit gayam ti naganna, anakko. Wen, Tatang, nagan ti imported a babai. Elizabeth kunam man. Ha? Ania a nagan ti imported a babai a sasawem? Kasla nagan ti elepante. Ania? Ni Tatang met. Nagpintas a balasang ni Elizabeth. Ibagayo ketdin a kasla nagan ti elepante ti naganna. Joke only. Ala. Itultuloymo latta ti agdaton kenkuana tapno makaasawaka metten. Ta nay, naglaklakaykan dita uneg ti pantalonmo. Wen, Tatang, ni Elizabeth ti kayatko nga asawaen. Nagsexy, nagpudaw. Nagaamo pay ti rupana, Tatang. Napintas ngamin daydi nanangna. Napudaw met laeng a kas ken ni Elizabeth. Aramidek ti amin, Tatang, tapno maayatnakto ni Elizabeth. Daydiay a ti babai. Huh! Naglasbang! Naggatasen nga idiaw! Butong, aniat gatangem ditoy tersenak? Gumatangak man iti gel. Gel. Kayatko ngamin a naurnos ti buokko a mapan agdaton. Agurayka. Oh. Daytoy ti bayadna. Mabiit laeng, ta mangalaak iti gel a gatgatangem, Butog. Adtoyen ti gel. Thank you. Mapanakon. Ha? Mabiit laeng, Butog. Asino ti pagdatdatonam a kunam? Diay ngay balasang a kasangsangpetna ditoy lugartayo. Ah, ni Elizabeth a putot ni Tata Josep? Wen, Maya. Isu. Korek ka dian. Ammom, nainlabak kenkuana. Isu nga urnosek man ti bagik a mapan agdaton kenkuana inton madamdama. Ay, ket lalaingem a, Butog. Saan la a sika ti agdatdaton ken ni Elizabeth ngamin. Ania? Ania ti kayatmo a sawen? Adukayo a babbaro nga agdatdaton ken ni Elizabeth. Saan la a sika? Ania? Unayen. Talaga a diak maliklikan a mingmingan ti napintas a rupana. Sa ket naka-TikTok shorts. Sa, ay na. Barbonan pay ti gurongna. Ay, nagmayat nga barbasan. Oh, bakit ka tahimik diyan, Butog? Nakatingin ka lagi sa legs ko. Ha? Kua, Elizabeth? Pasensya ka na. Ang ganda-ganda mo kasi nga eh. Sobrang in love na ako sa'yo. Parang mahal na kita. Butog? May pag-asa ba ako sa puso mo, Elizabeth? Alam mo, matagal na rin akong nanliligaw sa'yo. Anong matagal ang pinagsasabi mo diyan, Butog? Oh. 3 araw ka pa lang na nanliligaw sa akin. Oh, matagal na yung 3 days kaysa sa 2 days. Oh. Gabi na, Butog. Ha? Gusto ko nang matulog. Naantok na kasi ako. Na naman? Oh, sige, sige. Matulog ka na. Pero babalik na naman ako. Ha? Aniat nadlawmo a kunam ken ni Elizabeth, Butog? Tunggal mapanak agdaton ken ni Elizabeth, Tatang, pirmi, makaturturog. Kasla awan gaganaygayanna. Rabii ngaminen no mapanmo pagdatonan. Mabalinmo met a pasiaren iti aldaw. Ha? Awan dakesna no pasiarem iti aldaw, anakko. Iranam pay ketdi a iti pangaldaw ta idiaykanto metten a makipangan. Ania la ketdin ni Tatang? Kababain met a no aramidek dayta. Adda latta kenka a no aramidem. Suhestionko laeng met daydiay kay. Mala, inka latta armen iti aniaman nga oras. Masansan a mapan agdaton ni Butog idiay balaymi, Pare Karding. Wen, Pare Joseph, na-in love a talagan ni Butog iti balasangmo. Awan met ketdi ti parikut, no la ketdi ti agginnusto dagiti dua, pare. Kayatmo a sawen, kayatmo nga agbalinta nga agabalayan, Pare Joseph? Ay, wen a, awan dakesna, Pare Karding. Tay kunak ngaruden, basta agginnusto dagiti dua, awan ti agbalin a parikut. Ay na! Maragsakanak man iti dayta nga imbagam, Pare Joseph. Sapay la koma ngarud a ta agginnustoda. Ay ket, sambuten dagidi a ta saan pay a madlaw, pare. Ha? Saan pay a madlaw ti ania, Pare Joseph? Ay, kua. Ti kayatko a sawen, Pare Karding, peggesan ni Butog ti agdaton. Ta saan la nga isu ti agdatdaton iti anakko. Kasta ti kayatko a sawen. Sa maysa, kayatko metten a makiasawa ni Elizabeth. Ay, nabambannogakon. Nabambannogak a talagan, Pare Karding. Nalamis ti pul-oy ti angin ita nga aldaw, a. Napariir ditoy nagtugawak a ramut ti dakkel a kayo. Madamdamaakto pay nga agawid idiay balay. Kayatko pay ngamin ti... Ni, agurayka. Ni Elizabeth met diay makitak nga agturong idiay gripoda. Asideg la ngamin ti balayda ditoy ayanko nga agtugtugaw. Adda imetna a timba. Ay, agurayka. Agdigossa ketdi daydiay, a. Kunakon ket, agdigos nga agpayso. Ay, daydiayen. Inikkatnan ti kamisetana. Ay, pati shorts! Wow! Ay, nakapanti ken bra laengen. Oh, nagpudawen, George! Sana sagutin mo na ako kasi talagang mahal na mahal kita, Elizabeth. Butog? May pag-asa ba ako? Alam mo na ang sagot ko, Butog. Ha? Anong ibig mong sabihin? May pag-asa ako? Oo, Butog. Mahal na rin kita. Yes! Woo! Sa wakas, sinagot mo na rin ako. Woo! Thank you! Pakasalan mo na ako kaagad, Butog. Sigurado ka? Kasal agad ang gusto mo? Oo naman. Sige, sige. Kausapin natin ang tatay ko. Pakasal na tayo, Butog. Ngayon na! Duan nga aldaw kalpasan ti kallaysayo ken ni Elizabeth, Butog, anakko. Agasawakayon. Ngem, apay a kasla Biernes Santo ti rupam? Imbes koma a naragsakka. Tatang. Ay, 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 ay. Kasla adda pagparparikutam, a, anakko? Talaga nga adda, Tatang. Ay, pannakailawlaw-ankon aya. Ngem ania ngay ngarud? Nalpasen ti amin. Diakon maibabawi pay. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Iyasidegmo ti lapayagmo ta iyarasaasko, Tatang. Diak kayat nga adda sabali a makangngeg. Ta ni, kababain. Oh, adtoy ti lapayagko. Kastoy ni Tatang. Ba, ania? Diyo nangngeg? Sige, ulitek. Saan a birhen ni Elizabeth? Ay sus, kunak met a diyo pigsaan ti agsao, Tatang. Inyarasaasko la ngaruden iti mamindua tapno saan a maammuan dagiti kaarruba. Aniaka la ketdin aya? Ay, no kasta, anakko, saan a sika ti nakauna ken ni Elizabeth. Ay, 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 adda met gayamen padasna, anakko. Wen, Tatang, ken Saan laeng a dayta ti ibagak kadakayo. Ania pay, Butog, anakko? Iyarasaasko manen, Tatang. Adtoy ti lapayagko. Wen, Tatang. Ni... Ania? Masikog ni Elizabeth? Dimo pigsaan ti bosesmo, kunak met la ngaruden, Tatang. Inyarasaasko la ngaruden. 2 a bulan nga agdadagsen. Ket, ania pay la ngarud ngay? Siakon a ti mangallangon iti sikogna. Iyay! Ay, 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 ay! Unayen a gasatmo, Butog, anakko. Isu met la gayam a nagapura a paikallaysa kenka. Ta gayam, masikog. Wen, Tatang, linukonak laeng ni Elizabeth. Sigun pay kenkuana, saan a bigbigen diay lalaki a nakasikog kenkuana a putotna ti adda iti saklolo ni Elizabeth. What? Maglaba ka na diyan. Marami tayong labahin, Butog. Ako na naman ang maglalaba, Elizabeth. Ang dami ko nang ginawa. Pagod na ako. Hindi ko nga alam ang maglaba eh. Kaya maglaba ka na diyan. Ano? Si Tatay Usip ang naglalaba ng mga damit ko. Kaya hindi ko alam maglaba. Ano? Gusto ko nang matulog. Ano? Ikaw na ang bahala diyan, ha? Okay? Maglaba ka na diyan, okay? Ano? Bye. Ako, unayen. Mannaturog met gayam ti asawak. Agid-idda met lat ar-aramidennan. Ay na, sapay kasla beklat no maturog. Agriing la no mabisin. Ay, sinalbagen a biag! Butog, magsahing ka na diyan, ha? Ha? Babalik ako sa kwarto natin. Gusto ko kasing matulog. Ano? Matutulog ka na naman, Elizabeth? Ikaw na ang magsaing. May pupuntahan ako. Hindi ako marunong magsaing. Kaya magsaing ka na diyan. Ano? Talagang inaantok na ako, Butog. Ha? Gusto ko nang matulog sa kwarto. O sige, magsaing ka na diyan, ha. Kakain ako pagkagising ko, okay? Ay, pinanawannakon. Siak manen ti agtrabaho. Siak lattan a kanayon. Ta awan met ti ammona nga aramiden. Apay ngay, Butog? Sika met lat agtrabtrabahon ditoy uneg ti balay. Nakatugaw ken nakakayang laeng idiay sofa ti asawam. Nagalas a kitkitaen. Ultimo agluto iti kanen, dina ammo, Tatang. Ania? Wen, Tatang, ulesak pay a no maturog. Dandani dina pay maipangato ti sapinnan no kua. Iyay, unayen a gasgasatmo. Wen, siak pay a ti mangingato iti shortsna no kua. Iyay. Saan la dayta, sagaysayak pay ti buokna. Kudkodek pay a ti, ammoyon, dakulapna. Naa. Ay, sus. Unayen. Ibaonna met la aminen kaniak, Tatang. Maglinis ka na diyan, magsaing ka na diyan, maglaba ka na diyan, matutulog na ako. Kunkunana, dayta kanayon ti ibagbagana kaniak. Ay ket, nakaasawaka ngaruden a iti Canadian, Butog, anakko. Tatang. Ala, dika unay agpanunoten, anakko. Saan a bale a ta imported ti asawam. Canadian ko naman. Tatang! Ay na, ay na. Ay, nagpintasen a maladaga ti impasngay ni Elizabeth, Butog, anakko. Wen, Tatang. Ngem saanko met a putot dayta nga ubing. Ay ket, ibilangmon a pudpudno a putotmo a, ta asawam metten ni Elizabeth. Ket wenen a, kasla putotkon dayta nga ubing. Ket napanan ngarud ni Elizabeth? Awan met makitak ditoy nga Elizabeth. Itay pay agsapa a rimmuar, Tatang. Dina met ngarud imbaga kaniak no sadino ti papananna. Ania? Uppat la nga aldaw kalpasan ti panagpasngayna, nagsursuroen. Huh! Makabannogen ti kastoy, Tatang. Pati agaw-awir, siakon ti agar-aramid. Uray saanko met a putot. Agan-anuska lattan, anakko, ta isu met ngarud ti pinilim. Nagpilika iti napintas. Wen, nagpintas nga agpayso ti asawam. Ngem permi met ti sadutna, ta dayta la agkaykayag iti sofa ti ar-aramidenna. Elizabeth, ikaw nang maghugas ng pinggan, ah. May gagawin pa ako, ah. Ha? Hindi ako marunong maghugas ng pinggan, Butog. Ikaw na lang. Nakakapagod maghugas kaya. Ano? Hindi ka marunong maghugas? Oo naman. Matutulog na lang ako. Ano? Matutulog ka na naman? Ay! Naumakon! Isublikan ken ni tatangmo! Ah? Naawatam? Ibabalikna kita sa tatay mo! Ay, mabagtitakon no kastoy. Naman! Diak kayaten ti napintas nga asawa ta nagsadut met! Ay na! Awan ammona a trabaho! Ay, agbabbabawiak a nangasawa kenka. Nangasawaak la koman iti baket! Ay! Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Isagani Yalong Bullieser. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.